izinto jonga sezivasiwe into ezistela siphinda zingene komatshini emlilweni kungabi khona equntswana lejem because etheater into engekho sterilized noba iyadingeka ikwazi usetyenziswa kungalindwe seJoburg ndifuna uyi-understande le nto izokwenziwa kuthi namhlanje uThixo kuzosetyenziswa into ezintsha eziqwengiweyo ezikliniweyo ngamazulu ukuze siphume ndiyazithanda loo nto i-operation ezikhoyo tatam izikazi zazo azifani nezakudala ungabhidwa kuba ungazobona isikasa le operation yenziwayo namhlanje ucinga kwenziwa ngayo because ezi zangoku izikazi azibonakali kuyancidwa kuyagluwa kuthi ogqitha ugluwa kuvele kube kwi-clips nje kuzawuvele kuqhathwa akusenziwa laa nto akudala ugrazwe singena kwitheatre engazobonwa phandle abanye athi bendingene senza iprocedure yam ngoku aphinde azambe singena kuloo theatre ubungena iprocedure buyikheyisi ngoku etheatre kodwa xa uphuma akakho umntu ozawuyazi apha ndithile axelelwe nguwe ba heyi bendisetheatre because uThixo uyasithanda ndizokhuthaza bengcwele siya kwipasika hayi bangcwele siya kukhumbuzana ithi xa iyalungiselela xa kuyiwa kwipasika kuyalungiswa amen bangcwele ndifuna nalo uziva amandla engathi ayaphela ndifuna nalo uthi ujonga izinto aqonda uba it won't be able but I want to tell you our God utsho pha ku-Ephesians uthi he can do things exceedingly abundantly above more than we can even ask. Ingxaki yam, have you asked? Because uzawuthi he cannot and we have never asked. Jeba kulungiselela wena uphumile wama kwigama elithi andinayo, you have not asked, but God is willing to do exceedingly ungapho ibanale limit ithi mina ndiphumelela apha Nkosi bawo ndiphumelela apha enjeba ndiphumelela apha I know when you can do exceedingly ngoku sokufinyiwe ku exceedingly uthi abundantly uthi ngokusefikiwe ku abundantly uthi above more than I can even ask. I refuse ukuba ngumuntu othexoka ndithi I'm preparing for Passover kanti andinanto ndicelayo. Sometimes izinto zethu are not successful because asinasicelo and njeba singaceli asimazi uThixo what is able to do exceedingly like Mandix abundantly above ndithi nanku exceedingly wam mhlawumbe ujonge isalary wakho nanku ask wakho u-exceedingly ngosu exceedingly ngathi xa ngokwami mhlawumbe ngathi cha cha u10% mna mhlawumbe uzawubala wena ngokwendlela into ba increment yakho ngonyaka ifika ibe ngu10% uThixo akahambi ngolo angaphinda uyo request angamphinda request yakho ngokuphinda nekasixhenxe hlezi thi kangexesha ukudeclare the name you were multiplying what you have asking 7 times uabundantly lokaThixo uabundantly akubetha ugqithe kulento hayi man Nkosi bendilungiselela ipasika endlini kaThixo isikivele nasendlini yakho be ipasika uabundantly ke lo uthi usejonge njalo kuabundantly athi above yamqondo above abundantly usucima konke emveni kwepasika ka-2026 zange ndiphinde ndibe nesizini endichaphazelayo ewethu amasirayeli ngama-understandise amasirayeli athi xa izawungena kwipasika uThixo banikile how to prepare kanti imvu enye izisu abundantly baphuma bephethe igolide nobutyebe baseyiphutha bebeme kwinto enye zathi thina sizawusinda kanti abayazi into basebungeno abundantly above more than they can even ask. Namhlanje bangcwele kuncwadi Second King cala sijonge pha chapter 3 kukho into nje endifuna ukukhuthaza ngayo sisalungisa
ndiyamthanda uthixo aphathetha ngayo uthi kuverse 19 the Lord said, that say the Lord, make this valley full of trenches. Ithi apha kwisikhosi ngathi ithi grumba imingxuma. Dig. Ugrumba masungxuma. Dig. Yomba. Make trenches in this valley. I don't know the valley othi ujongene nayo. I don't know uthi xa ujonga phe bandleni ubone ntoni, but dig. Uthi there will be waters. Ngicela ungayifundi ngathi ixesha. Uthi kuzimvula. Uthi but le mvula uthi there won't be rain. There won't be rain. Akuzimvula. Yeah. There won't be rain. There won't be wind. Njengento ba uthi xa ubona ngokwiweather uqonda lo moya uzayo ubiza imvula. No. Uthi but azaba khona amanzi. Ndizowutsho namhlanje that uqhelene nento ba kuqale kubekho umoya. Uqhelene into ba amafa aqala qumbe ahlangane. Uqhelene into ba kuqale kubekho imist, iclouds zihlangane, imikhungu, kubekho inkungu, umhlaba ubone into ba uyakuxelela uba ude uve nevumba loba iyezimvula but ndifuna ukuxelela uba akhona amanzi ayeza but awazoza ngale process uyaziyo namhlanje. Uthi uthixo dig. Dig ngoba kuzabakho amanzi. Uthi xa ephendula pha uthi la manzi ayizoba ngamanzi nje kuzawuhla nemfuyo yakho. Ulunge uthi ngexesha silungiselela iphasi kuhlala ureste uthixo sithi dig ayeza amanzi because ekugqibeleni izakwenzeka yonke le nto uthixo wathemba siyicwangcise for le Pasika. Yes. Nothing. He will do exceedingly. Yes. Yeah. I don't care nobody jongene nantoni. I don't care nobody now jongene nantoni. I don't care nobody how jonga it won't be possible. It is possible and can get because it's a testimony for the church. It will be the testimony of the church. See, understand that kwinhlanzi nje ezimbini nezonke ezinhlanu kukwazekile ukondleka inginyenga because our God can do exceedingly abundantly above. But don't play ngeli xesha. Dig. Iba busy ngoku mengaphela iveki ungadedicatanga usuku uprepare shela le. Dig. Prepare for this Passover. Amen. So don't play. Sulindele ba kuthiwe kule veki zayo. Sulindele into ba kuthiwe in 2 weeks time. Ngoku ixesha lisel enough. Dig as much uyawazi amandla kogrumba mancinci. Yeah. Let us be practical. Thixo uyakuza imvela isifundisi na. Umna xa unike imhlakulo indlela enizawugrumba ngayo izofana nendlela umuntu ongutata azagrumba ngayo. So I must dig. Manilungiselela namandla wami la aphelayo uyazazi uhamba udinwa but ngoku kuba ungafuna uphosana nala manzi azaba khona hey ithi azaba khona to the whole valley. Hey kuzawudla nezilwanyana mhlambi kwakho kusaziwa ngento yoba kukwanonhlupheko kuzawutshintsha nezo simo dig. Mhlambi nawe uyazazi umlo uxakekileyo dig. Ayithi hamba ufake i-CV ngoku i-requirement. Ithi i-requirement dig. Phuma kule nto uyaziyo, phuma kule mthombo waziyo wesalari yakho dig. Because kukho amanzi azayo and awazowuza ngemvula. Now uthixo uveze enye into that we wait basoloko suka phezulu izinto. Uthixo will use what is around you. Amen. Hey, kawujonga ummelwane wakho uthi God is going to provide now. God is going to provide. God is going to provide now. Come usiqonde kuyi-provision for this Passover but uthixo namhlanje uthixo uzawusuka kwalapha. Hey, wena uthetha usijonga wathi usezantsi, wena uthetha usijonga wazibona uba ungabalelekeli entweni, wena uthetha usijonga mhlawumbi kubizwa izinto waqonda I am not part of it but uthixo namhlanje sizawuvela kulo uthi I'm not part. I don't qualify. I don't have the funds. I am not equipped because mna ndiphangeli. Mhlawumbi you have excused that have already been zazi factors understand but they are not the truth. Because when
uwedwa nje. You are the light, you are the salt. You have all resources because uThixo reside kuwe. Namhlanje ndifuna ukuthi there will be waters. Sesiphuma ndesithi xa sigoduka namhlanje sizawuphuma sibona into nje kwethu. Umuntu asekhaya sizawuphuma kukho amanzi. Bekomile, hey, bekomile. Xa ingekhoyo drought. Cela uxolo mangcwele kaza manje ndikhumsha because I don't want to name it. Drought. Mhlawumbe uphuma endlini uyi-drought. Uphuma endlini ntomba kukwi-rice netapile qha. Kuyi-drought but dig. Amanzi azaba khona. Amanzi azaba khona. Your problem is not to check athi igqinile njani. Your duty uyinikwa nguThixo uthi dig. Amen. Because kukho into esithanda usilibala. Xa ndizawuhlala phantsi uThixo usinika duties. But thina sithanda ubalekela kule ndawo kaThixo. Uthi uThixo tata kwenye ijuda sinathi ndifuneni ndisenofumaneka. But sifuna uThixo asifune. Nkosi yami. Usinikiwe imandate yokumfuna uThixo but thina sifuna uThixo asifune. Uzawuthi xa ilixesha lokuba uThixo ngokumfune libe selivale ucango. Amen. Ndifuna ukuthi ke this opportunity uThixo ayivulileyo qalisa ngoku. Khangela ii-tools. Uba unawo umhlakulo sebenzisa ipeki. Uba unayo ipeki ndithi nefolokhwe iyakwazi ukusebenza mna mntu khokazana egadini. Dig as much as you can. Ungaphosani namanzi abethe emmelwane nangafiki kuwe uzawuqumba. Uba nomona umuntu othe xa ixelela into akayenza ayibona isenzeka. Uzawukhula into ungayazi because udele uThixo ekuxelela into yoba khumba ngoku lixesha lokwemba. Sisiya kwipasika. Mama Dix lixesha loba sembe ngoku lixesha loba sembe. Khawuziyeke into nazo ngoku khawembe because kukuthi into enje afuna ukubonisa zona.